Kyagenda omu maisho. Oijukye ngu Chairperson wa NRM ahabwa disiturikiti egi ni First Lady, First Lady kandi ori Minisita wa Education and Sports Maama Janet Kataaha Museveni nawe nitu expectinga ngu omu dakiika nkye ariyo naaza kuhika aha mwanya ogu kandi aha kishaayi nikyo kimwe okureeba ngu yaagabanaho n'abantu ba buriijo nawe ebintu ebi NRM ekozire omu disiturikiti egi hamwe n'ebyo byona ebi baine omu manifesto. erikuza kukurataho ei barikugira ngu ekisanja eky'enkumi ibiri abiri na mukaga 31 kuba abeebembezi narishi amatsiko g'okuguma nibebembera disiturikiti egi bakagira eki bayongyera aha ntunguuka. Nitwenda kutambura kakye kugambaho n'abantu batari bamwe na bamwe abeebembezi ba NRM hamwe n'abo abatari abeebembezi omu ihanga ab'ekibiina nikyo kimwe kureeba ni nteekateeka ki ei baine omu kicweka eki ei barikumanya ngu NRM ku erikuba eri omu bwebembezi hakagira ekyayebemberwaho nari shi ekyayongyeraho aha bwebembezi bw'ekibiina eki. Omuhururu eya Purezidenti agyenzire naagambira abantu batari bamwe na bamwe omu byanga n'okugira ngu abaire naagamba aha kureeba ngu abantu baayongyera aha ntaasya yaabo, okushomesa abantu ba buriijo, abaana okwejumbira omu kuza omu mishomo nari omu by'emikono nka omu industry hubs nk'ezi yaataireho hamwe n'ebyo byona eby'okureeba ngu omuntu wa buriijo naabaasa kubiganyurwamu kandi akongyera aha ntaasya ye n'entaasya y'entunguuka. Nitwenda kugambaho na bakye omu kicweka eki tukareeba ni biki ebikozirwe ebi omuntu wa buriijo ashemereire kuba naasiima nari naayebariza eihanga eri n'entunguuka eyongyeirweho omu disiturikiti egi eya Ntungamo ahi omwebembezi w'eihanga ariyo naaza kugamba nabo. Nitwenda kugambaho kakye na Honorable Kabasharira kandi ogu n'omuny'eishengyero owa Rushenyi atugambire okutaayaaya kwa Purezidenti omu kicweka eki Za kwongyera ki aha rukiiko? Honourable twakwakiira turi aha Tayari West. General President arikwija omu kicweka eki kurambura n'okushaba abantu obushagiki. Ni gains ki eziri omu district egi ezi murikwenda kumwongyerera akaruru? Akakukwatira akazindaaro. Mbwenu gains eza President Museveni omuri Ntungamo okutwariza hamwe nozibara tizikuhwayo. Ekirungi nyowe egi ngikuriiremu ahabw'okuba niinye naabandize kugyebembera disiturikiti nk'omukazi. Mbwenu ku ndikureeba oku ahaifo hakaba hatariho mashanyarazi niyo tawuni yaitu, hakaba hariho ebizimbe nka bishatu, hakaba hatarimu petrol station, kakaba kariho kakye ka Shell kamwe, hati waazamu tizirikubarwa, enguuto hakaba hariho emwe. Erikutoora Kabale ebindi byona by'ebitaka ndiyo ninkugambira just kakye ako konka mbwenu amashanyarazi irooko reeba okunyirira kw'ebizimbe nobireeba ebi nobireeba aha mani yashomire reeba oku birikushusha bikaba bitariho bikaba bituura biri biti reero ku orikuza omu nanka omu mihanda ayi bambe haa mbwenu nizo gains reero hati ku orikureeba nk'abakazi oku bari. n'oku bakozire. Ha, omuntu kukiriza manya ekishemereire hati ekiri current nokwata esente nozigabira omuntu aha simu manya n'esimu nayo zikaba zitabaho nayo ni gain tukaba tutagira simu mbere ningambira abantu nti hati nti obu obururu mwegyendesereze hati kokukora akantu koona tokureeba ebi mwataho ku muraze kugira biti nimbishanga nanka eki. Yajanzire turi live aha Tayari West Boona bariyo nibareeba. So gains they are just innumerable tibirikuhwayo. Mbwenu ekikuru itwe tumuhe akaruuru reero n'ebindi eby'okwongyesereza ezi gains zengyerere kimwe reero oreebe entungamo oku yagyenda omu Webare munonga Honourable ahabw'akanya kawe n'okutwikiririzamu tukaguma nituhagira narishi nituronda obushagiki ahabw'ekibiina. Kandi hariho Honourable Minister Raphael nawe twaba nitwenda ngu tumuhikyeho tugambeho nawe kandi atugambire aha nteekateeka ye y'ekibiina eki. Katwongyere Honourable Minister twaba nitwenda kugambaho kakye aha Tayari West aha kutaaya kwa General kandi Chairman wa NRM omu disiturikiti ya Ntungamo eriizooba. Imwe nk'abatwire omu gavumenti ni gains ki ezi tutakareebire itwe n'amaisho gaitu ezi murikugira ngu bashemereire kuba Muzireeba gains nimuzireeba ebi Museveni akozire ebi NRM ekozire nka minisita wa local government nindeeberera enkora eya PDM hati teera puraani omu myaka eshatu amaka miriyoni ishatu gatungire miriyoni emwe abantu So turuga omu bintu by'okuzaana. Hati wareeba omwesimbi ayesimbireho ati omu bwa purezidenti. Nyiheho PDM nomureeba ogira oti iwe noza kureeta ki? Turiyo nitugira ngu abantu boona twimutsye omutindo gw'amaka iwe oti nyowe niinyenda kukiihaho. Reeba enguudo zaitu, reeba eby'obwerinzi, reeba local government oku ziri omu buteeka bwazo ziriyo nizitegyeka. Na hati aba LC wanu nimbagambira imwe mugumizemu ekisanja nituza kukyongyera mpaka mpaka akaruuru kaizire. So egyo enkora eya President Museveni na NRM tekabaireho. Wagira ngu omwiheho oine okwebuuza hati ku orashangire amakorero enkumi 300 hati turi omu mutwaro okashanga abantu bariyo nibeyongyera emirimo nayongyera kutendeka eminyeeto abakyara mbaba nobareeba bari omu kintu kyabo. Ebi nobyihiraho ki? Akwisize ki? Museveni akwisize ki? Nofa ki nawe? NRM nonda ngu ku erarugeho iwe wareeta ki? Okwihaho kukorera puroguramu y'abandi? Aa arugeho naitwe n'obwire bwaitu borekire tibya n'obwire bwaitu tibya agenda nkye woresire ki? Noreeta ki aha meeza? Honourable Minister omu projects za government ezi wagamba ezirimu nk'emyoga, Youth Livelihood, PDM, Noozi ratinga ota kandi iwe nk'omuntu waaza kukora analysis neha epafomingire gye ey'okugira ngu omunya-Uganda agiganyirwe munonga? Nyowe ei ndikureeberera eya PDM, pasenti itwe turi omu pasenti 93 kandi haine za disiturikiti ezimwe ezituri na pasenti kikumi. Ngu esente ezi muhaire abantu zoona zigyenzire zaaza aha muntu wa buriijo. Enkora eyaitu eya PDM esente nizigyendera kimwe aha muruka pi, tiziine ahagati ahu zikuburira. Hati kandi hati twaza omu siteegi tutungire zaakora ki? Hati aho noija kushanga twashuumaho pasenti nka 87. Kwonka generally puroguraamu za gavumenti nookimanya ngu zikozire wareeba abantu nibeyongyera kuruga omu bworo. Honourable ezo sente ezi mutaire omu bantu mwine amatsiko kuzigarura kandi how? Hati eky'okuzigarura kiriho, nibaija kuzigarura kwonka ekikuru tikuzigarura. Omuntu waamugira ngu garura esente na nyenkyakare naazikuheereza. Ekikuru n'okugira ngu zihindure embeera y'amaka. Yaaba n'omwaka gumwe, yaaba n'ebiri, kukira nikyetaaga eshatu ena turi hanuya, gavumenti eri hanuya. Kwonka nooreeba ngu n'obu byakuba omu myezi mukaaga, haine abaagizire eki baazikozeise bari ready n'okuzigarura. Haine omunyaburuga okora emyaka ebiri. Hati nikirugirira eki azitairemu. Oriya ahingire omwani tokumugira ngu azigarure omu myezi mukaaga. Oriya aguzire enyana tokumugira ngu azigarure omu mwaka gumwe. So nikirugirira eki abantu bagiiremu. Nyowe nindeeba ngu ego already zatandika kurugayo kwonka tikyo twebemberize. Twebemberize eky'okugira ngu miriyoni reeba ngu wagitunga. Hati eky'okugira ngu nibatemaho ezi batemaho ezi, purezidenti akiireho. Zoona nituzishashura nka gavumenti. So hati ekikuru n'ekyawe. Miriyoni ekuyambire ki? Honourable twagaruka omu constituency yaawe ni bintu ki ebiri omu manifesto kutaanaho na na ntungamo egyo eya nrm ebirikuza kuyamba omuntu w'omu kicweka kyawe? Hati ei turikugambira abanyabushenyi Igara West constituency eyaitu, itwe turi abahingi b'amajaani. Obwizo purezidenti arugire kutayayira yashutama yaganiira n'abahingi b'amajaani, yaganiira n'aba za fakitori, aturaganise kukwatira abahingi b'amajaani fataliza ahabw'embeera y'esente okushanga esente zibaire zikyendeire ahabw'omutindo gw'amajaani. Ei ndikugambira I am sure 100% ngu esente ezo billion 46 tuziteire omu supplementary budget erikuza kushohozibwa paramenti kwota egi. Nikyo kimwe n'ez'abandi eby'amahurire, eby'amakorero, waareeba factories ezi tukozire omuri Igara West ez'amajaani zihika itaano, ez'omwani zihika 12 nibitambura, eby'okushomesa nibigyenda, eby'enguudo nibitambura, eby'amaizi nibitambura, we are on the, on the right track. Okay, webare munonga Honorable Minister. Webare ba tayari. Okay, twakusiima na niiwe okutwikiririzamu okatuhereza akaire kaawe hamwe n'akanya tukugambira aha ah, abantu ni baingi abahikire aha mwanya kandi wareeba nkaha omu crowd narishi abantu abari aha n'okugira ngu chairman wa NRM omu kadakiika kakye naaba yahikire aha kandi abantu bamweteekateekire munonga ahabw'ebyo ebishemereire kuba nibikorwa bakahurira na manifesto omu myaka etaano ey'akaruuru akarikubaasa akarikuza kuteerwa ebiro 15 niki ekikozirwe okureeba ngu bamwikirizamu. Kankugarureyo twakiire General Yoweri Kaguta Museveni kandi President Chairman w'ekibiina eki. Aha stage hariho Eddy Kenzo ariyo nakyamura abantu nabashemeza. Tutarugaho aha Tayari West. Ndi Job Kato kunu omuri Ntungamo. One day you'll be one and only. Olunaku lumu ogenda ba muwanguzi. Aba. Mwebale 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 Ntungamo haza amaani ago mugoreke muzeyi ku ariije na maama reka tworeke ensi yoona reka tworeke ensi yoona. Miracle lindako akakayimba tukaterekedde muzeeyi ako ka muzeeyi tutwale mubala tutwale mubala tutwale mubala ako ka muzeeyi kiri eh ako tukaterese Miracle topapa tutwale mubala Miracle muzeeyi atero babiri aye wanika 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 Yasuze aziina bwe yasuze mu magulu eno ekiwato bwe kinyumirwa omukiri yali yalayira obutasula mbuliri tungama tuziina tetwebaka mbuliri emikono magulu eriga ofanayiti bwe tuba tuziina amagulu tugagalika indiidi tunyumirwa omukiri obulumi n'okunyumira Ayebo, ayeba. Emikono giriwa n'abagenyi bakuru batera layini muzeeyi ajalina kasage mupate muzeeyi tuli mupate pulo Miracle pulo Miracle pulo muzeeyi ne maama baabo muzeeyi ne maama baabo baabo baze ntungamo baabo Ubakatambare twakire muzeeyi ubakatambare muzeeyi yinja mwakire muzeeyi Museveni mwakire mutere mungaro muwe mutambare mwakire ntungamo Museveni Eh, Museveni oye ona aye aye mama aye Wubira mama na muzeyi Museveni oye NRM oye Ntungamo oye Kaguta Museveni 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 Mama Janet Janet Etungamo Hey! Museveni Etungamo Mama Janet Museveni Anoche Yero yero Abaana ba yero Museveni yero Antungamo yero Muzeeyi twakwatira, Yero muzeeyi. yero NRM yero Ankole ya yero Buganda ya yero Bugisu ya yero Kigezi ya yero Ah! DJ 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 Waliyo chairman kukaleyo ekula DJ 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 Muzeeyi na mama twakwakira webare kwija omuka yawe twakwakira ntungamo mureke tumuhubure akatambare n'akari kamani muzeeyi oye muzeeyi yatuhubiraho muzeeyi bukaara wataha omuka twakwakira buzima na mama twakwakira mama webare kuturetera muzeeyi akatambare ka mama muhubire mama omutambare muzeeyi yayakirwa sipiika waitu sipiika webare kwija na deputy sec members secretary general ba ministers MPs abari aha flag bearers mureke nabo tubahubure akatambare muzeeyi ariyo nabaramusya emuzeeyi oye nakari kamani mwore kamani gantungamo vibe vibe muzeeyi oye emama oye muzeeyi ariyo nakutwara entebe yokushutama na mama kwemerera tukashaba. Muzeeyi Bukaara owaawe waataaha. National Anthem. Muzeeyi na maama ka tubashabe mwikaikane mushutame mubukaare omu ntebe yaanyu then eshaara oku mukumanya eihanga ryaitu oku riri aha musingye gw'eshaara mureke tutandike rally yaitu with a short prayer led by the bishop and other clergy. Muzeeyi waitu w'eihanga Gen Yoweri Kaguta Museveni na maama waitu w'eihanga Maama Janet Kataaha Museveni n'abeebembezi baitu ab'okukurataho boona, abanya Uganda boona abarikutureeba aha omuri Ntungamo, Mukama waitu asiimwe! Purezidenti twakwakiira na maama omu nsi yaanyu. Akaari k'okushemererwa omu nsi yaabo. Yesu akagira ati, Akaija owe, ab'owe tibaamwakiira. Kwonka boona abamwakiire nibo baahindukira abaana be. Kwonka niinyenda kukusiima Your Excellency, abanyantungamo baakwakiira. Mukama abaheereze omugisha. Twaza kushaba nyineho Rev. Father Bikwasizeyi Felix, Nyakyera Catholic Parish Priest orikujwekyera Abakaturiki aba Rooma, Twine Sheikh Kashangirwe Swaleh, District Card Ntungamo, kandi twineho Bishop Silas Tayebwa, Ankole Regional Overseer wa Pentecostal Churches kandi nahimbisibwe Bishop South Ankole Diocese. Your Excellency ninza kushaba. Kwonka niinyenda kukugambira eki, Yebare. Yebare kutwegyesa, okatuta omu kiraasi, okeetooroora eihanga ryona nootwegyesa oku twakubaasa kukora entunguuka, wealth creation. Thank you for that class. I've been enjoying your class everywhere you go. But secondly, as religious leaders, Your Excellency, we are behind you to support you in development of this nation, in increase of the wealth, but at the same time praying for you na maama. Nambwenu nituza kutandika hati twaza kushabira abanya Uganda abataine itima mwemereze emikono yanyu tushabire His Excellency President waitu na maama na family n'abanya Uganda boona abakukunda eihanga ryaitu mwemereze emikono yanyu tubashabire. Mukama Ruhanga Tataitwe Ruhanga Omwana Ruhanga Omwoyo Orikwera twakusiima munonga ahabw'okutureetera President w'eihanga ryaitu rya Uganda na maama omu nsi egi eya Ntungamo ninga district eya Ntungamo. Mukama nitukusiima ahabw'eihanga ryaitu rya Uganda obusingye obu batuheeriize. Tiharimu rutaro rwona, tiharimu mbundu kubaruka, abantu bakairukanga nibaza omu mahanga. Mukama emyaka egi yoona Muteere Ruhanga omu ngaro okutuheereza obusingye obwo. Nitwenda kusiima Ruhanga ahabw'obwebembezi bw'okutunguura eihanga ryaitu. Ahi twarugire nituteera layini nitushaba shukaari, nituza kuronda omwonyo, nituronda saabuuni, nituteera layini bitariho. Mbwenu Mukama reeba industries ziijwire eihanga n'ezindi ziriyo niziija. Obugaiga. na oiro, n'ebindi Mukama ebi ataire omu itaka n'ahaiguru, byona biriyo nibiija. Yebare! Muteere Ruhanga omu ngaro ahabw'abeebembezi baitu aba. Mukama abaheereze omugisha, n'emirimo yaabo ogiheereze omugisha. Kandi niinyenda kukushaba Ruhanga, abantu aba bareebe hare. Omu rujungu nibakyeta see far. Nambwenu niinyenda kukushaba ogambire okuri aha rubaju oti see far. Reeba hare. Ku orikureeba hare, nookwata gye hati kurungi munonga. Kandi hare egyo ei orikureeba, noogitunga kandi noogihika. N'omugisha gwa Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe n'Omwana n'Omwoyo Orikwera. Gwe naiwe, Purezidenti waitu na maama na famire yaanyu, gube aha ihanga eri ryona n'ab'okukukwasa okutunguura eihanga ryaitu ahi twahika okagyenda omu maisho hati n'ebiro byona. Onsaasire Excellency niinyija kukugambira eki, mpandiikire akatabo, n'obutabo bushatu obu mpandiikire kwonka akamwe ahari obu nikagira ngu The Ladder of Testimonies, Bishop Ahimbisibwe as a Farmer. Your Excellency akatabo ako wakashoma noija kuhurira eki kakugamba, you can come from down there n'akantu kakye ohanguhe ogyende omu maisho. Mukama abahereze omugisha. Bismillahi Rahman Rahim. Owekitiinisa His Excellency President wa Republic of Uganda kandi omuzaarwa w'ekicweka eki, Ow'ekitiinisa Maama w'eihanga eri, Honarebo Janet Kataha Museveni, omuzaarwa w'ekicweka eki, itwe nk'abanyantungamu n'abanyaihanga, omwabazi ogu twasiima Mukama Ruhanga kwemerera aha okushaba Mukama Ruhanga ahabw'enshonga nk'ibiri nkuru na munonga turikwebaza His Excellency ahabw'orugyendo rw'okutambura orikuronda obushagiki bw'okutereeza ensi egi Mukama Ruhanga ei yaaturekuriire ahabw'omuramwa ogu oizire nagwo Protecting the Gains. Okushaba kwaitu nka Muslim Community niho turikuza kukwemereza ahabwa aya Mukama Ruhanga ei yaatuhabazi kuba naatuhabura ei tusiimiremu kugira ngu tube enyima naiwe ahabw'orugyendo oru orimu rw'okushohorera obwebembezi. Ruhanga akatugambira ati omu Qur'an, Ja'il fil ardhi khalifa ataj'alu fiiha wa yusfidu fiiha. Nkasiima okubaheereza omwebembezi nari n'obuvunaanyizibwa bwanyu kugira omwebembezi. Omwebembezi ogwo atarashiisha ensi. Nituha obujurizi nk'abanyantungamo n'okukwebaza. Ahabw'orugyendo oru otambwire kutereeza Uganda, ori omuri ekyo Mukama Ruhanga eki akukwenza, okutereeza ensi egi ahabw'ebyo mugyenzi wangye ebi yaija naagambaho omu kushaba owaabanza. Onyikirize Mukama Ruhanga, onyikirize His Excellency President, itwe nka Muslim Community nitusiima obwebembezi bwawe, mbwenu onyikirize tushabe Mukama Ruhanga akubaasise orugyendo oru orimu. Ai Mukama Ruhanga omunyambabazi nyingi, nitukwebaza okutuheereza ekintu ky'obwebembezi ahansi ya His Excellency President na Honarable Maama. Kwonka omu kaire aka nibashoora obwebembezi abantu abu wahangire n'okutereeza ensi egi. Ai Mukama Ruhanga nitubakukwasa kureba ngu orugyendo rubatandikire aha muheru kandi naitwe nk'abantu abakurondamu obwebembezi tuteekemu rukundo tubaase kukunda na n'okubakunda n'okuhindura kwabo. Twena twaba nitugaruka omu maka gaitu n'okuhangaarira omu nsi ogi Ai Mukama Ruhanga obutegyeki bwabo n'obwebembezi bwabo obuteeke omu mugisha. Ebi byona nitubishaba turikuhimbisa eiziina ryawe Mukama Ruhanga niiwe tukwikiriza. Amiina. Twakwakiira Purezidenti na maama waitu Janet omuri Ntungamo omu. Yebare kwija Purezidenti nitukukunda. Nyowe nibanyeta Faaza Felix Bikwasiizehi kandi ninkusiima omu muringo gw'omutaano okankwasa kukora eby'entunguuka omuri Kashaari beitu na munonga omuri Rubindi. Mbwenu hati nyizire nyakyera. Yebare munonga nk'oku wabaire nitukwatanisa kuriya, nyeteekateekire kukwatanisa naiwe omu mwanya ogu. Ka tushabe. Ruhanga Patri, Ruhanga Mwana, Ruhanga Mutima Orikwera, itwe abantu ba Uganda beitu na munonga abantu ba Ntungamo, titwakiri buyaayo. Obuyaayo n'enjoki ezitaine mukama waazo. Twine mukama waitu, twine purezidenti waitu ou turamatiineho kandi ori nk'enkoko erikurundaana obwana bwayo omu mapapa gaayo. Purezidenti yebare kuturundaana. Yebare kutukora eki turi. Eri tukwinemu obwesigye. Mukama naakakutuheera omugisha, akakuturindira n'omukazi waawe n'eka yaawe na gavumenti yaawe n'abantu ba Uganda boona. Kandi baagira ngu enkora birungi ebijumuurwa nambwenu okabijumuurwe omu buruuru obukuza kuteerwa. Mukama akutuheere omugisha. Ruhanga omushoboorozi wa byona akuheereze omugisha n'eka yaawe na n'ebyo ebi naagambaho byona, Paatiri, Mwana na Mutima Orikwera. Amiina. Yebare Purezidenti. Your Excellency President waitu omurungi omukundwa na maama waitu, ninsiima Mukama ahabw'eshaaha egi okureeba ngu naanye nk'omurokore nyemereire hanuya kukushabira kandi nakushabira eihanga eri tikirareetsirwe bwebembezi obundi bwona kikareetwa obwebembezi bwawe mbwenu itwe nk'abarokore nikyo turikushabirira munonga na kariya karuma nambwenu nikyo ndikwenda kukakasa ngu ebiro bibiri Kamukuzi yoona aha rushozi rwa Rwankora Ntango, twena nk'abarokore twerundaine hariya nituza kushabira. Ku waakurwana okagirayo edakiika emwe okaturabaho, nooza kureeba ekitiinisa kya Mukama eki turayoreke hariya. Ndundaine abantu abakuhika omu mutwaro ngu kushabire kandi nituza kukushabira mpaka omwaka mpaka ohikire aha businguzi. Mukama ninkwebaza. Beitu amaraka goona gaagashabire, nindarura omu iziina rya Yesu, omugisha gwa Mukama, obuhangaazi, obusinguzi, obubaasa buze aha mwebembezi waitu. Omurwanirire entaro zoona, oyereke amaani gaawe omu magara ge. Kandi Mukama, ninshaba omu muringo gw'omutaano, omuheereze amagara, nk'obu waareeba omu kitabo kyawe ekirikwera Baiburi. Omu shuura ya Yoshua ya 13, omushororongo gw'okubanza, okagambira Yoshua oti, Emyaka waahika omu ngingo za bukuru, kwonka hakiriho ensi mpango y'okukubuura. Nikyo ndikushabira ensi mpango yoona eyakitsigaireyo. Mukama akuheereze amaani, Mukama akuheereze okubaasa okubuura ensi yoona eyekitsigaireyo, Mukama akuheereze okweyongyerayo. Nindangirira amaani ga Mukama gakorere omu magara gaawe. Obusinguzi bwa Mukama bweyorekyere omu magara gaawe. Amaani agari omu kigambo kya Rukiraboona gahende emigamba yoona eya neeza kukuremesa n'engyendo ezitsigaireyo. Mukama akuheereze obusinguzi, akuheereze amaani kandi ayongyere kukurwanirira oreebe ekitiinisa kya Mukama. N'obu oriba waarugire omu nsi egi, otariza Gehena, otunge amagara gatahwaho omu iziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Mwebare, mwebare kushaba. Muzeeyi twakwakiira na maama, mwebare kwija, mwebare kutaaha omuka. Mureke tubakiire n'akaari tugaruke tubahuubire akatambaare. Eh, Mwebare, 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 mwebare. Muzeeyi ogu yasigara ari musinguzi yona emanzi yaawe MP wa Ntungamo municipality aha kandi flag bearer vice chairperson wa NRM ahabw'ekibiina kirungi kyaitu ekya Rwangisiriza for Ntungamo district. Ahabw'obwire mureke nyakiire secretary general waitu aturamutsyeho. Ntumo oye! Museveni oye! Mama Janet oye! Thank you. Your Excellency, the President of the Republic of Uganda and the National Chairman of the National Resistance Movement Party, we welcome you to Ntungamo District as you continue reminding us about protecting the gains that we have scored as a country over the periods we have been under NRM. We like to welcome the First Lady, Mama Janet Kataha Museveni, for always interceding for this country and standing with us in times like this. We thank you so much, Mama, and you're most welcome to your district. Our program will be as brief. We are going to have the memorandum for the district, which will be read by our district chairperson, who is none other than the First Lady of the Republic of Uganda. She will read the memo and also have the latitude to speak to us a little more in the way of guidance. Thereafter, we shall have the regional vice chairman of the party to welcome us to Ntungamo, and the Right Honorable Speaker of Parliament will speak briefly and invite our President to speak to us this afternoon. Before I invite the district chairperson, allow me recognize a few of the party leaders who are here, just for the people of Ntungamo to know who is here with them. We have amidst us the Right Honorable Speaker of Parliament, who is also the second National Vice Chairperson of the party. Thank you so much for coming to Ntungamo. We have the Deputy Speaker of Parliament, Right Honorable Thomas Tayebwa. Thank you so much for coming. We have Honorable Joanat Asimwe, the NRM Vice Chairperson for Western Region. We have Al-Aji Hassan Basaja Balaba, the Chairman Entrepreneurs League of the party. We have Honorable Rwakajara Arenaitwe, the Chairman Workers League of the party. We have Honorable Adrian Kobusinge, the National Chairperson of the Women's League. She is together with the Vice Chairperson of Western Region, Mrs. Enid Mwesije, and the National Chair, the National Treasurer for the Women's League, Mrs. Anne Ruyondo Lumumba. We have Honorable Tanga Collins, the National Chairperson for the Youth League. We have Honorable Ministers, Your Excellency. We have Honorable Raphael Magezi, Minister for Local Government. We have Honorable Henry Musasizi, Minister of State for Finance. And we have Honorable Rukutana Mwesigwa, former minister and a member of the district. We recognize all members of parliament, all senior leaders, religious leaders, and all you members of the party who are here with us. At this moment, let us put our hands together to welcome the party chairperson of Ntungamo District, who is none other than Mama Janet Kataha Museveni, who is going to speak on behalf of Ntungamo District. Thank you so much. Mama, you're most welcome. The National Chairperson of NRM, the President of the Republic of Uganda, the Speaker of Parliament, and our second National Vice Chairperson of the NRM, Right Honorable Anita Among, the Deputy Speaker of Parliament, Right Honorable Thomas Tayebwa, the Secretary General of the NRM, Honorable Richard Todwong, Cabinet Ministers, Members of Parliament present here this afternoon, former national leaders present, religious leaders, the RDC of Ntungamo District, the LC5 chairperson, all the friends and supporters of the NRM gathered here today. Because of the shortage of time, please allow me to just call you the extended family of the NRM, all of you who are gathered here this afternoon, and good afternoon to you. Mzee, on behalf of the people of Ntungamo, I say welcome to you at home, your home district. And in brief, I want to give you the district overview so that we can summarize this and give you a little more time to speak to the people. Since the Ntungamo district was established in 1993, we have, we have had five constituencies, 34 sub-counties, 135 parishes and wards, 1,033 villages. The district is made up of the three counties of Kajara, Ruhama, and Rushenyi. Since the year 2000, that is 25 years ago, the population of Ntungamo district has increased by 45.5%, from 380,000 people to now 553,000 people. The district has 130, 900 households with an average of four people per household as of last year, 2024. The increased population in the district is on account of peace, improved health services, and nutrition, as well as general improvement in the quality of life of the households. Ntungamo district remains one of the largest districts in Uganda by both land size and population. Your Excellency, as the NRM district leadership headed your guidance that Ntungamo should avoid splitting itself into small districts. So it has remained one of the largest districts in the country. Now, government programs. Ntungamo has received Uganda shillings 53 billion from various government programs such as PDM, Emyoga, Youth Livelihood Program, Special Enterprises Grant for Old People, Special Grant for People with Disabilities, and Uganda Women Entrepreneurs Program with the last five, in the last 5 years alone. All these programs target various special interest groups and aim to uplift households out of poverty. For example, PDM alone has brought Uganda shillings 39.7 billion to support over 2,600 enterprise groups in the district. And the majority of these beneficiary groups consist of youth and women. Through 4 private not-for-profit and 41 government-supported health facilities, including 2 hospitals, the public has been able to access various curative and public health interventions, such as immunization programs, reproductive health services, as well as nutrition, education, outreach programs to communities. The NRM government has been able to deliver education services such as universal primary education in 242 public primary schools, public secondary education in 22 secondary schools, and technical vocational training through 3 tertiary institutions at Ntungamo Health Training Institute, Kibatsi, and Ihunga Technical Institutes. Of the 22 public secondary schools in the district, 7 are designated as seed schools. In the last 5 years, Ntungamo district has received Uganda shillings 1.98 billion through the school facility grant to support the maintenance of public primary schools by carrying out construction of sanitation facilities and school furniture in public primary schools. And the few schools to be worked on each year are selected by the district and municipality local councils respectively. Since 2021, the government has maintained 57 various roads totaling to 700 kilometers within the district. 178 various safe works have been implemented in the district since 2021, including rainwater harvest tanks, rehabilitation of boreholes, and protected springs. Areas that need improvement. Your Excellency, as the NRM leadership of the district, there are areas we desire to see improved on in the next term of office for the NRM government. 1, youth and women. We would like to see the youth and women better mobilized and organized, not only to benefit from, but participate in the various government programs. Health. There are parishes that are still underserved with health facilities. These include Chirungu Parish in Nyachera Town Council, Kiziba in Woho Town Council, and Ngoma in Nyachera Sub-County. We would like to see them have Health Center 3 provided. Extra charges in UPE. We want to see UPE and universal secondary education become what the government intended them to be, by removing the causes of the current extra charges that make these schools unaffordable and inaccessible for some children. And we know that you will say something about that because you have been addressing it throughout your whole campaign trail. Secondary schools, the next term of the NRM government should consider some of the current 11 sub-counties that do not yet have a public secondary school by establishing there a seed secondary school of government. Bursaries. The number of government bursaries the district receives for tertiary and university education should take into consideration the population size of Ntungamo district. Maintenance of roads. The large land size of the district requires that Ntungamo is allocated additional road units and funding to enable each of the countries, Kajara, Rushenyi, and Ruhama, have their own dedicated road units to cope with the extensive road network of more than 2,000 kilometers in the district. Water. There are 166 villages that do not yet have access to safe water. The wetlands around Lake Nyabihoko should be protected and the lake utilized as a source of large-scale safe water supply to serve Rushenyi and Kajara counties, as River Akagera is also tapped to provide water for Greater Ruhama County. With the many PDM enterprises being established at household levels, there is a growing demand for the government to provide affordable domestic water for production to support intensive agriculture enterprises. Livestock. The district has struggled with the problem of ticks that are resistant to most of the current acaricides. So the farmers are looking for a solution from the government. Agriculture. There is need to support agricultural production by attracting investments in value addition and markets for produce from the priority enterprises currently focused on by PDM. In conclusion, I appreciate the people of Ntungamo who have come here in these great numbers, large, very large numbers, to welcome our president to Ntungamo. However, this is just the start of a long race now until the 15th of January 2026, and I want you to make that note. Nibwo twatandika mobilization of our people. Imwe bantu mwe mumpurire, erizooba nibwo twatandika the real campaign. And it is important that every household in each village is mobilized so each eligible voter comes to cast their ballot on the voting day. We should aim for 99% this time round. Aba Ntungamo hati tumaliriire kutunga 99% oburuuru bwa NRM in Ntungamo district this time round. For the presidential candidate, this time we must make sure we get 99%. So those of NRM supporters who sit back and say President Museveni has already won should not stay at home on voting day because of, you do not come and vote. If you do not come and vote, how will he win? And even if he wins, how can he win with the largest percentage ever? So please hear me, mumpurire abanyantungamo, twena twatandika eriizooba campaign kandi nitwenda 99 this time round. Niinyenda ngu mugume nimwijuka aha ihanga ryaitu eri erya Uganda rirugire hare Kandi Ruhanga atuhaire obusingye, mugume mwebuuze ngu aha tuhikireho tuta ahu twahika? Ekikuru kya byona Uganda ehikire ahu eri ahabw'obusingye obwaretsirwe gavumenti yaitu Ruhanga nagikozesa. Ruhanga akozeise nrm kwonka naitwe aine ebi akwenda ngu twekorere. Mbwenu mwine kwijuka ekyo. Ruhanga akozeise Purezidenti Museveni na leadinga gavumenti egi kwonka oburuuru naitwe twine kubuteera. Mbwenu nikikuru kureeba ngu obusingye obwo obutuhikize ahu turi twabukuuma kandi tumaririire. Ekindi gavumenti ya nrm ekareeta obusingye ahabw'okuba ekabeebembeza okusaasirana n'okugarukana narishi forgiveness and reconciliation. Mbwenu nikikuru munonga kureeba ngu imwe abanyantungamo ekintu kya reconciliation mwakinyweza omu bunaku obu obu turimu obw'akaruuru. Reconciliation abaabaire bemereire n'ababaire nibenda kwemerera independence nitwenda reconciliation nyabura mwe mukiijukye. N'ahabw'ekyo niinyenda kutwara omugisha ogu okusiima Omwami Barungi Richard oikiriize ngu hati we ayetegyereize eky'okukora ahabw'okuba naayenda kwombeka movement asitepinge down ngu asapotingye candidate waitu ahabw'oburungi bwa movement. Naaza kumuhagira naahagira flag bearer waitu, flag bearer waitu w'ekibiina omukyara Beatrice Rwakimama constituency. Omwami Barungi Richard n'omukyara Rwakimaari nimbashaba ngu aha muheru purezidenti yaaheza kugamba naimwe mwije mwemerere aha muteeze ekishushani na purezidenti. Ondiijo n'omwami Naboth Mpiiriirwe Oikiriize kwemerera aha rubaju akareka Flag Bearer w'ekibiina kya Movement, Hon. Sam Mucunguzi ahabw'entebe ya LC5 Chairman. Mbwenu nabo bombi nimbashaba ngu bwanyimaho kakye nabo baije bemerere aha bateeze ekishushani na Purezidenti. Your Excellency, ninkwanjurira abantu abareebire omushana buzima Bakeeshariraho okuruga omu kibiina ekya Nup bakaija omu movement. Abantu abo ow'okubanza ni Kamarad Gad abaire ayetsimbire omu Nup mbwenu arugiremu hati nawe nitwija kumureeba bwanyimaho kakye. Ondiijo nayetwa Twinemanzi Kamugira nawe abaire ari omu Nup. Rushenyi ayemereire nka Rushenyi MP nawe arugire omu Nup yagaruka omu movement. Reero hariho omukyara Deborah Namara nawe abaire ari omu FDC nka Rushenyi MP candidate nawe aikiriize to stand down for the nrm flag bearer Honourable Naomi Kabasharira. As I conclude, I must, I cannot forget to thank in a special way Right Honorable Tayebwa, the Deputy Speaker of Parliament, who made a big commitment to support us as the NRM in Ntungamo district to help us to bring these people together for reconciliation. He has been here with us engaging with the various candidates, both NRM independents and those opposition. to help them return to the NRM family and its direction of moving going forward. Tayebwa. Mwena mwena munsiimire omukuru Deputy Speaker Right Honourable Tayebwa ahabw'emirimo mirungi ei atuyambire. Mwebare munonga kandi Mukama abampeere omugisha. NRM oye! NRM oye! Ntungamo oye! Uganda oye! Thank you Mukama abampeere omugisha. Thank you mama webale munonga can we give a good clap for mama for the wonderful remarks asante sana thank you we thank you for bringing these wonderful friends from NUP and FDC We also thank you because there are others from other districts in the neighborhood. We shall be receiving them at the end of the President's speech. But you are most welcome to NRM. May I now invite the Regional Vice Chairman to come and give his very brief remarks, and thereafter the Speaker of Parliament will invite the President to speak to us. The other two that crossed from other parties are Mr. Tumwine Jordan, who was a new parliamentary flag bearer for Rwampara County. He has come and joining NRM today, and we thank you for coming. We also have Mr. Kayanja Geoffrey, who was also the new parliamentary flag bearer for Nakaseke North. Thank you so much for coming. We shall receive you officially at the end of the President's speech. You're most welcome. Mr. Chairman. Thank you so much. Ntungamo oye! NRM oye! Museveni oye! Mama oye! Our party chairman, His Excellency, Mama, our mentor, our SEC members, ministers, and everybody, allow me to greet you and allow me to thank my party chairman of Ntungamo for the wonderful work you have done. And as a vice chairman, I will continue supporting the good cause to ensure that Ntungamo is really kicking in high gears. I want also to congratulate my new members who have joined me. I'll get time and be with you and ensure that we get the ideology of the party and see how we can work together to make our Uganda a better country. Allow me again invite our second national vice chairperson, female, to address and invite our party chairman as we maintain the time for His Excellency. Thank you. NRM oye! NRM oye! If you love President Museveni, raise your flags. You love mama, mama, mama. Mwani mukunda maama mwereeze. Your Excellency, the President of Republic of Uganda. President waitu omurungi. And our flag bearer of the NRM party. Kandi flag bearer waitu w'ekibiina kyaitu kya NRM. Our chairperson of the NRM party in, in Ntungamo. Kandi na chairperson waitu ahabwa district ya Ntungamo. Who is also the first lady and Mama Janet Kataha Museveni. Kandi ari maama waitu omurungi Mama Janet Museveni. We want to thank you for this massive mobilization. Maama nitwenda kwebaza yebare kumobilizinga abantu aba nibingi munonga. And we want to thank you Kandi nitwenda kwebaza for hosting Muzei in this place. Webare kutayayisa muzeyi waitu. The people of Ntungamo. Abantu ba Ntungamo. We have been in Lango. Tutwire omuri Lango. West Nile. Twaza omu West Nile. Acholi. Twaza omuri Acholi. Karamoja. Twaza omuri Karamoja. Teso. Twaza omuri Teso. Busoga. Na Busoga. The people of that area. Abantu abantu b'ebyanga ebyo. Have told me to tell you that they thank you so much for producing a visionary leader for this country. Bangira mbagambire kandi mbebaze nti mwebare kuzaara emanzi. The person that is from this area is the only hope for this country. Kandi ogwo emanzi ei twazaire nigo matsiko g'eihanga ryaitu rya Uganda. Without the son of this soil, this country would not be what it is. Kuri twa kuri mutarazaire omwana ogwo emanzi, eihanga eri tiryakubaire riri riti nk'oku riri. Some of us are what we are because of the son of this soil. Bamwe turi nk'oku turi ahabw'omwana waanyu ogu. We used not to sleep in our houses. Itwe tukaba tutakabyama omu maju gaitu. That is if we had houses anyway. Kwonka hatiiya twine obusingye. But now we have total peace in northern and eastern Uganda. Twine obusingye omu bicweka bya Northern na Eastern. We have roads from, from one border of the country to the other border. Twine enguudo nungi kuruga aha boda kuta aha ndiijo. Courtesy of the blessed son of this soil. Ebyo byona bikozirwe omwana waanyu kuruga aha butaka aha. Your Excellency, you have made us what we are. Purezidenti otukozire eki turi. And we will make do everything to see how we support you to be in this position. Kandi nitukuraganisa nituza kukora kyona ekirikubaasika kureebeka nti entebe yaawe egyo na n'omwanya gwawe waagumamu. Because we don't have what to pay you. Ahakuba titwine ekirikubaasa kushashura, Your But Excellency. we'll do whatever it takes to make sure we promote the party and the country that you made stable. Kwonka eki turakore n'okureebeka nti twakuuma obusingye na n'ekibiina kyaitu kya nrm. Maama, we want to thank you for being a prayer warrior for this country. Maama nitwenda kwebaza yebare kushabira eihanga eri. Ai bambe. Maama, for the time I have been, I have grown, I have known one minister of Karamoja. Maama, kwiha nimbaho, nyowe manyire minisita omwe owa Karamoja. And the minister of Karamoja is maama. Kandi minisita wa Karamoja ogwe ni maama. Akaha obugaro bwa maama bantu mwe. Because we are peaceful there because of what maama did in Karamoja. Twine obusingye ahabw'ebirungi maama ebi yaakozire omu Karamoja. Karamoja is now peaceful, Teso is peaceful because of the mindset change maama did in Karamoja. Ebicweka ebyo byona biine obusingye Ahabwa ebirungi maama nari shi enteekateeka ezi yaareetsire omu byanga ebyo. We now don't have cattle, ka, Karamoja cattle rustlers, we have thieves. Hati titwakiine abaye nibataayaayira Karamoja bakutwara ente, kwonka hatiiya. We have thieves, not cattle rustlers. Hariyo abashuma. The Karamoja have stopped stealing cows because of what mama did. Abakaramoja bakarekyeraho kwiba ente ahabw'obutegyeki burungi mama obu yaataire omuri Karamoja. So the peace in that area was contributed by mama. Obusingye oburi omuri Karamoja mama akataho omukono muhango munonga kureebeka ngu nibatunga And obusingye. we want to thank you for supporting Muzei in his campaign. Kandi nitwenda kwebaza yebare bambi kushagika Muzeeyi. As NRM we are very grateful. Kandi nkaitwe ekibiina kya nrm twine okushemererwa. And we know we have the best candidate. Kandi maama nokimanya nti ogu akushutami aha rubaju niwe best candidate ou twine. Our candidate. Our candidate waitu ogwe. The flag bearer of nrm. Kandi atukwatiire ebendera ya nrm. The person who believes in the wealth of this country. Omushaija akwikiririza omu bugaiga bw'eihanga. The person who believes in the peace of this country. Omushaija akwikiriza nti tugume twine obusingye. Please come and talk to your people. Ija ogaaniirire abantu baawe bantungamo. NRM oye! NRM oye! NRM oye! President Museveni oye! Maama oye! Sipiika oye! Kare reka tuhuubire muzeeyi ariyo naija kutugaaniirira huuba kyona eki oine. Ntungamo oye! Museveni oye! Huuba huuba arebe yero eihanga ryona rirebe ngu turi aba muzeeyi. Muhuube mutakaruha ba sebo na ba nyabo. Ntungamo oye! Museveni oye! Thank you. Kare kare abaine entebe z'okushutama bashutame. Abantu nga mu abantu nga mu muri buhooro muri buhooro gye mwebare kwija baingi muti. Vice Chairman wa Vice Chairperson wa NRM owa ow'omukyara kandi Sipiika wa Parliament, Vice Chairperson Western, Secretary General, abebembezi abandi boona naimwe abanyantungamo. Niinyenda kwebaza maama chairperson wanyu owayanjura report ya, ya district muteere omu ngaro. Hati naija aha n'abeebembezi abandi kwanjura ebi NRM erikuza kukora omu ncuro ya, ya gavumenti omu kishangye eki barikweta ekishangye omu Ruganda ekya 2026 2031. Hati omu kihandiiko byona biri omu kihandiiko kya manifesito eki barikwija kubareetera aha miruka yaanyu. Omu kihandiiko mushanju, NRM egeteera aha nju ya Uganda omu myaka makumyana. Itafaari ry'okubanza n'obusingye. Kandi niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'omurimo ogwo. Naaba ndi Isingiro niyo naaruga hati, naabagambira ngu emirundi eshatu nkaraba Isingiro n'embundu nindwana. 1972 nkarabayo niturwana, 79 naarabayo, 85 Naarabayo n'embundu. Aha nkarabaho emirundi ebiri, 79, 85. Baitu hati nitwija n'obusingye, tuze omu bicweka byona ebya Uganda, tiharimu ntaro, ekintu ekyo nitukisiimira Ruhanga. Nrm, Ruhanga akozeise nrm kureeta obusingye omu Uganda. Mbwenu eryo n'eitafaari namba emwe eri nrm eteire aha nju ya Uganda beitu nitusiima Ruhanga okutuheereza amaani ago ti gaitu n'amaani ga Ruhanga. Itafaari erya kabiri n'entunguuka. Entunguuka eine embaju ibiri. Orubaju orumwe n'eki barikweta omu rujungu economic infrastructure, emisingye y'eby'entaasya. Emisingye y'eby'entaasya erimu enguuto, erimu amashanyarazi, erimu esimu, erimu amaizi, erimu n'ebindi nka ebyoma bya karimagyezi ebi barikweta intaneti harimu n'egaari y'omwika. Ebyo byona biri omu rubaju rw'entunguuka oru barikweta emisingi y'eby'entaasya, economic infrastructure. Reero hazaho orubaju orwakabiri. Social infrastructure, emisingi y'eby'entuura y'abantu. Ku naaba ninshoma ripooti ya ei nyine hariya omu fayiro yangye kandi na ripooti ya maama nimureeba ebikozirwe. Enguuto ya koraasi okuruga Kampala okuza Kabale hati tugikozire emirundi nk'eshatu nitugigarukamu neeraba aha. Twataho enguuto erikuza Rukungiri, twagyendegyeza yahika Kanungu, yahika Ishasha. Hati ekicweka eki ekya Ntungamo Rukungiri, enguuto egi ekuzire nibaza kugigarukamu. Kwonka abakukora eby'enguuto baine okutafayo ahabw'okuba bwabisa obu naaruga aha omu PDM ekaba eri kubi munonga, ekaba eine ebiina bingi. Hati nooshusha oti ku naatongane nabo, ebiina baabiigara hati ku ngiire enyima naareeba ebiina bitarimu kwonka enguuto ekuzire. Nibaija kugigarukamu ahabw'okuba ekuzire. Kwonka ebiina babitabire. Mbwenu aho oyebuuza abo bakaba bategyereize ki? Bwanyima twataho enguuto erikuruga aha Kafunjo, Miramahiiro, Kakituuba nayo twagikora. Hariho ezindi enguuto, nitwija kukora enguuto erikuruga Miramahiru kuza Kitwe kuza Ruborogota Kikagate. Kandi kuriya hariyo enguuto erikuruga Birere ekaraba Nyamuyanja ekaraba omu nshozi ekaija ekafumukira Kabuyanda ekaza ahari mahiro ana na munaana noshusha ana na munaana yaaba ninga ataano na munaana. Egyo enguuto nayo eri okwo. Okwo omunda hatoreyo enguuto nyowe ningimanya erikuruga Kitwe ekaza Rukoni ekaza Bugamba ekafumukira omu buteeraniro. Nahabwekyo enguuto ezo nitwija kuzikora. Amashanyarazi. Aha mbuga z'amagomborora nyingi. NRM obu yaija, amashanyarazi gakaba nigagarukira Kasese. Twagaiha Kasese, twagareeta Ishaka, twagaiha Ishaka, Twagata Rwashamaire, twagata gahika aha, gayogaho gaza Kabale, gaza Kisoro. NRM niyo eretsire amashanyarazi omu kyanga eki kyona kyona okuhika Kisoro. Eby'amaizi, amaizi mwine amaizi nareeba omu fayiro oti ahabw'okutonyerera enjura fayiro nagitsiga hariya tingu neweterera enjura. Kwonka naareeba omu fayiro hariho omurimo gukozirwe aha by'amaizi. Kwonka enshonga empango omu by'amaizi okwongyera aha maizi ag'okunywa, nitwenda n'amaizi ag'okushukyerera ebihingirwe. Okushukyerera ebihingirwe kandi okatamu orwezo Noosharura kihango okukira okutegyereza enjura kwonka. Ka mborekye hariya aha sikuriini ebi orutiimba omu Ruganda, mborekye oku turikushukyerera amaizi omu bihingirwe Bushenyi. Omu faamu ya Purezidenti eya Bushenyi. Plantation which you've had. We've already gone beyond 50 tons of yield per hectare per year. Matooke is very important part is water, but especially in the dry season. So here we are using irrigation, drip irrigation, as you can really see, using water, especially in the dry season. Drip irrigation, the advantage with it is that it sends water where it is required. PBD does not depend on national water. We make our own water, which we pump every day. 90% of the water is used for irrigation, and the other 10% is processed for use in pilot plant and estate residential areas. This swamp, as per NEMA, NEMA allows us to use a third of the water flow. But in the dry season, we even just use 12% of the water flow. So there is still enough water which we can pump. We've already finished the feasibility study to distribute the same irrigation water to the farmers, mainly along the water pipeline. So the structures you are seeing here are mainly to do primary filtration of the water. You have seen the color of the water through that aeration. It's our water in the western region is full of iron. So we always reduce the iron content by passing it through the air. Each of these pumps pumps 40 cubic meters per hour. And it has a lift height of 140 meters. That's why we are pumping it 110 meters from here. Where we are standing is 110 meters below the reservoir where it is being pumped. You see these red tanks? Those red tanks are full of sand to again continue the filtration of the water. We are using drip system, which uses very, very fine water. We should not be having any floating particles to block the system. Many people, when they hear His Excellency talking about 53 tons, people wonder if that's possible or not. You'll be able to see the size of the bunches, the plantation, how it looks like, and how it is irrigated. Each of these plants Hati loses hati ogu omusiri orw'orutookye n'orwa gavumenti kwonka nikurirwa omukugu ow'okweta Dokita Muranga. Nitushukyerera amaizi kandi tutamu n'orwezo. Hati itwe nitutema ebitookye omu hekiteya. Hekiteya ni nka hiika ibiri n'akarikweshumbamu. Nitutema ebitookye taani 53 omu mwaka omu hekiteya. Abanyankore abari haihi naitwe Bushenyi bo nibatema taani itaano. Nitubakiza emirundi ikumi okweza ebitookye. N'ahabw'ekyo maawe akaba ari omurokore, akarokokyera aha, abarokore bakaba bagira okwebembera okw'omushana kutari kw'omwirima. Mbwenu okushanga ensi etarikumanya ekigambo ky'okushukyerera ebihingwa, nituza kusigeganisa Ruhanga yaatareetsire enjura n'omushango gwe n'omushango ogwe. Nitukuuhura n'enshobe y'amaani n'obukafiiri n'obutagira mushana. Maawe ku yaabaire omuntu atarikumanya eki arikukora atarikumanya Ruhanga nikyo arikukora ebi arikukora. Mbwenu hati niinyenda ngu tukozese ebisharara ebi okushukyerera emisiri. Tinkumanya projects naareeba projects ari omu fayiro tinziine aha kwonka omu gavumenti erikwija ku muraahagira NRM nitwija kuta amaani aha kushukyerera ebihingwa byona. Tukozese ebifunjo ebi kwongyera orwezo, kwongyera okweza. Hati ebi byona biri aha ntunguuka aha rubaju rwa emisingye y'eby'entaasya. Hariho entunguuka orubaju rw'emisingye y'entuura y'abantu. Naaba nindeeba aha omu fayiro amashomero agu mwine ni maingi kwonka naareeba n'aha marwariro. Naareeba mwine amarwariro ga Health Centre 3 23 kandi mwine aga Health Centre 4 ana kandi mwine eirwariro ery'eitojo. Mbwenu nyowe nk'omuntu owaahangirwe omu, ninsiima Ruhanga okureeba amarwariro ago geeyongyire maingi gatyo. Ahabw'okuba itwe Egi embwa etariho amahati ekaba eri hamwe na rwampara rikaba riri eishaza rimwe niriruga Nyakayojo nirihika n'amaziina timukugamanya nindeeba nimugyeta ngu n'omungyenyi kwonka itwe nitugyeta kamira, kamira hariho akatindo aho. Otakagiire omu ngyenyi, ekifundo ekyo orutindo nibarweta kamira. So eka eri eishaza rihango munonga kuruga Mbarara kuhika haihi n'omu ngyenyi. Omu ishaza eryo hakaba harimu eirwariro rimwe ryonka, dispensary eya Kinoni yonka. Kinoni Dispensary. Reero eishaza erya Kajara hakaba harimu dispensary ibiri, eya Rwashamaire n'eya Rubare. Bwanyima 1956 bayongyeraho dispensary eya Kitwe bakaba nibagyeta Rwenyangi, tingumanya ahabw'enki bagihindwire. Mbwenu dispensary ezi ina nizo zaabaire ziri omu ekicweka hati ekiri Rwampara na Ntungamo district dispensary ina zonka. Mbwenu timukuhurira ngu mwine health center. Akatonyerera akatonyerera k'enjura akatonyerera k'enjura Tikarikumbinga aha murimo gwangye. Hati okureeba ngu twine mwine amarwariro 23 aga Health Centre 3 mwine ana aga Health Centre 4 mwine District Hospital omu Ruhama yonka na Kashara otateiremu Rwampara n'ekintu kirikunshemeza nyowe. N'ahabw'ekyo aho nimureeba ngu NRM eteire eitafaari rya kabiri ahari Uganda ery'entunguuka kandi nitwongyera kurihamya. Kwonka aho ab'ebibiina ebindi omu myaka eya nkaaga tukiri abeegi, obwire obu abantu bakaba nibagamba entunguuka, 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 enguuto. Nikyo barikuba nibagamba hati. Amashomero, amarwariro bagarukire aho. Hati itwe twababuuza ku ndikuba ndi aha koraasi kwonka ntaine ntaasya omuka yangye nikinyamba ki? Itwe abantu ab'omu, abahangirwe omu, tutandikire aha kintu ky'obugaiga. Omunyankore ku aba naakuhasirira, Akugira ati katungye ente n'orutookye. Nikwo kuhaasirira kw'abanyankore okushabira. Takugira ati kaza ahari koorasi. Aa, akugira ati katungye ente n'orutookye. Obu yaakushabira katungye ente n'orutookye, kazaare abaana. Nikwo kushaba kw'abanyankore. Mbwenu okugira ati kaze haihi na koorasi tinkakihuriraga. Mbwenu aho niho twareebeire okuhuga. Abantu bakaba bainemu okuhuga. Twabagira tuti ngaaha, entunguuka ni nungi kwonka obugaiga bw'amaka nibwo burikukyenuura abantu kubahika aha mibiri. Abanyabushozi bakahiirwa ahabw'okuba ku twafurukire aha naaza Nyabushozi obu twaruga nka ndi omu junior secondary 2 1960 Mbarara high school kwonka naaza Ntare ku naagiye kuza kuheeza Ntare twagamba twafurukire twagiire Nyabushozi hati twatandika engiri y'entaasya y'amaka omuri Nyabushozi egyo. Tukaba tugyenda n'ebigyere turuga omu maka nituza aha nituza aha nituza aha nitushomesa abantu. Abantu baahurira engiri yaitu. Ka mborekye nambwenu abamwe abaahurira engiri yaitu. Amaziina ninjye George Matongo owa Ngoma, omugongo ogu ntwire hanu nigweta Kashozi niho ndikutaaha, omurimo gwangye ndi muriisa. Ente ezi mwaija kureeba nikwo nagitandikire, tata akandaga ente bakubyara. Zakanya. Enda zacumikiza abaana, abaana biherize hati ziriho nkabanza omu nyankore. Naija nahindura nk'omwata gw'enjungu, ku zahangire nanye nazitunga, hati enjungu ezo nizikunywa omute. On our farm we collect over 900 litres of milk per day and a litre costs 800 shillings which is approximately 21 million per month. Hati mbwenu omushaija ogwo Tashomire, akaba ari omunyakyaro. Abanyakyaro b'Abanyankore ababaire nibakorera enda yonka batakumanya kukora sente. Kwonka ku twabahaire engiri baasiimuka. Hati ogwo ou murikureeba n'omugaiga. Ate buri izooba eby'amata omu kyanga ekyo eri ahansi liita eri ahari shiringi runaana kwonka ahabw'okuba amata ni maingi omu kwezi naataasya miriyoni 21 omu mwaka Naataasa emiriyooni 250. Nimureeba ayombekire enju nungi, yaatamu sora, yaashomesa abaana obwo omwishiki mwana buriyo. Hati aba tukabashomesa tutakagiire mu gavumenti tukiri abeegi, twaza kurwana twarugayo, ku twaza omu gavumenti engiri twagyenegyeza ey'okushomesa abantu. Omu karuuru ka 96 tukakita omu manifesito ngu abantu abu eitaka rifunzire bakore ebintu mushanju, bakorese 4 acres model, eka emwe bateme omwani. Eka eya kabiri batemu ebijuma, eka eya kashatu batemu obunyaatsi bw'ente z'omu biju, eka eya kana batemu ebyokurya eby'eka, ekanyima bateyo enkoko z'amahuri, bateyo empunu kandi abari haihi n'ebisharara bariise ebyenyanja. Mbwenu abandi bakahurira okuhabura kwaitu. Nambwenu hariho omuntu nibamweta Basangwa ari Kamuri, Busoga ka tureebe ebi yaakozire. Nze Basangwa Johnson, Managing Director wa Jaka Poultry Farm. Jaka Poultry Farm eyagaanibwa Bukwenge mu Kamuli Municipality, Kamuli District. Mu 2007 twatandika obulunzi nga tutandikira mu Kamuli Town Council by then mu plot yali 50 feet by 100 feet, ezo fuuti ataano ku kikumi. Edh'eitaka. Tutandika tutya? Twali nga tulina eby'obufuzi wano mu Kamuli nga ghaligho ensonga nga Chairman wa LC5 omugenzi Kawogo bamwidhukira, Katonda amuwe ekiwumulo eky'emirembe, nga bamutwoiremu abantu bangi abaataamu application nga bali kwenda okufuuka ba Chairman ba Five. Aye Pulezidenti yaidha yaatulungamya. Yaakoba ati, Bana, abantu mwenamwena timusobola kuba ba chairman ba five, aye abantu muje mukole emirimo egindi ng'okulunda. Yaayogera ku kulunda, yaayogera ku kulunda embiidhi, okulunda enkoko, byonabyona yaabyogeraku. Nze naapikingamu eky'okulunda enkoko, naatandika efaamu mu 2007 n'enkoko bitaanu. Saawa dhino wendhogerera ku faamu kuno tiize mabega ntambwire. Pulezidenti yali yankyalira mu 2010 nga ndi n'enkoko 5000 yaasanuka inho. Saawa dhino tutambwire tuli n'enkoko emitwalo ikumi na mulala, tufulumya amagi etule 2000 buli lunaku. Etule 2000 dhivaamu emilioni abiri buli lunaku. Omwezi dhiba milioni lukaaga. Omwaka tuba tuli mu billions mukaaga. n'ekitundu Hati mbwenu mwahurira abasangwa ngu bakaba bari nibarwana akarimo ka LC5 2007 ngu nazayo nabagira nti imwe baana ebi nkubagambira hati imwe baana mwe omukusisira obwire bwona omu politics nimurwanira akarimo kamwe ka LC5 ahabw'eki mutakukora ebindi. Naabahabura ebi ndikubahabura hati, ebintu mushanju biriya eby'okukorera ahafunzire, waihamu enkoko z'amahuri. Yaatandika. Hati ei turikugambira buri izooba naatunda trays 2000 z'amahuri. Buri izooba naatunga miriyoni 20 z'esente buri izooba. Okwezi miriyoni rukaaga, omwaka 7,200,000. Hariho ondiijo ou barikweta Joseph Ijara, let's see Joseph Ijara owa Serere. Hello, my name is Joseph Ijala. I am the proprietor of Taifa Farm, which is located in Serere in a place called Kakusi, where we are. And in Taifa, we have dairy, poultry, and we're also making laundry bar soap. But we also have the value addition aspect of the farm, where we produce yogurt and pack it, tin it for the market. This project started 11 years ago after an inspiration from His Excellency, the President of Uganda, when he had come here and he was teaching people about the 4-acre model. He was having a rally in Soroti, and that time I was working as a taxi driver. So I was doing that Masao business in Soroti. So when I heard this, when I heard he was around, I crossed to go and listen to his story. And he was talking about a 4-acre model, how to improve household income. So when I came back, I was fired because I delayed there and the cracks became full. And the guy said, ah, you go and eat those words that you had. But I had already this land, 2.5 acres, but I also had local chicken here. But after hearing that, I got inspired to put more effort on raising this chicken. So I raised the chicken to tune of about 100 of them. Then I got a small incubator. That was about six, say four eggs. So I used that incubator for multiplying my local chicken farm. Eventually, I was having 1,500 local chicken around, and I was very famous for local chicken. So, but then local chicken were not answering my day-to-day needs. So I decided to translate it to layers. In Teifa Farm, we have 10,000 layers, which give me about 310 trays per day. And each tray goes at price of 10,500. So approximately 3 million, about 3 million shillings a day from the eggs that we get. Of course, it varies depending on the cost of the feeding, but at least a half goes for management, a half goes to our pocket as Teifa. So after selling the layers, that money, I invested it on dairy. I started dairy with the four cows, but you know, I have multiplied very fast because I'm using AI. I have my own semen bank here, so I do artificial insemination. And then I also got a vet who was able to train some of us here with the veterinary knowledge. I think he's even here, that gentleman there is our vet. So the cows that I'm going to show you are cows that are bred from Teifa Farm that produce, my highest produces 36 liters per day, and my lowest is at 20 right now, each cow. So 36, between 36, 20 and 36 liters per day. And they all have Ati- names. I name them. Ate ogwo ni Joseph Ijara akahurira enjiri yangye omu mwaka 2012 nkaba ndi Soroti akaba navuga takisi yahura ningamba ebi nkubagambira hati we yasharamu kuza kuriisa enkoko ate enkoko obu nakwata firimu egyo akaba natunda trays 310 buri izooba akaba natasa miliyoni 3 buri izooba obu kandi bwanyuma yatunga n'ente z'amate z'omwana mureeba obu akaba natunda lita 300 konka hati obundi gireyo hati omu kampeni egi angize ati nkeyongyera hati omu nte, omu mate hamwe n'omu nkoko buri izooba nintasya miliyoni 6,800,000 kandi ogwo nakorera serere serere ry'omunda teriho na korasi enguuto ti nungi munonga konka hariyo obugaiga nka bariya abu nakworeka katureebe owa Karamoja. Korea Dick Ogira. I am a model farmer in Abim district. My village here is called Arangitai West. Arangitai Parish, Abuk Town Council, Abim district in Karamoja. The mango trees you are seeing here were given to me by the president through Operation Wealth Creation. I received 200 mango seedlings and I planted all, and they are all doing well. Apart from this venture, I got money from PDM last year. I got 880,000. And I used 800,000 for buying 10 goats. And the goats are there. They have multiplied. They are now 16. Part of the money of PDM I used for buying cassava stems Through that money, I've managed to plant two acres of cassava. They are now doing well. The first acre I intend to harvest next year in January. Then for the mangoes you are seeing, I started harvesting last year in 2023. The first harvest, I got 6 million. That was in June. Then second harvest in September, no, no, November, not September, November, I got another 6 million. So last year, from these mangoes, I got 12 million shillings. I've been selling to the people around. Actually, Soroti Fruit Factory has booked this mango. They want me to take these mangoes tomorrow, 2025, to the factory. Actually, I've been selling locally. I've been selling one at 500 shillings, two 1,000. And people are buying. These mangoes are very good. The mangoes, trees you are seeing here, are giving me money, a lot of money. And I want to thank His Excellency, the President of the Republic of Uganda, Kaguta Museveni, for coming up with the idea of Operation Wealth Creation in the country. This is money. I am not going to suffer. My children will not suffer because of this wealth. I, I call it wealth now. I always harvest, I don't harvest mango, I harvest money, not mangoes. So I want to thank our president so much. And uh, next year, if all goes well, I expect to get 18 million first harvest. And then second harvest, I also expect to get 18 million. Now, hati Next. ogu omukureeba ari Karamoja mahiro 500 okuruga aha. Operation Wealth Creation akamuha emiyembe egyo yagibyara kandi Operation Wealth Creation ekaba etari Karamoja yonka ekaba eri hoona na kunuya ekagaba ekagaba embibo na kunuya omu Uganda yoona kwonka we yagihamya yabyara emiyembe hati obuhuruzi obu arikuheereza. Mbwenu hati eri n'eitafaari rya kashatu eri NRM eteire ahari Uganda okuhabura abantu ngu murekye kuhugira omu nguuto, amashanyarazi ebyo n'ebya twena. Obworo n'obwawe iwe nk'omuntu. Obugaiga n'obwawe nk'omuntu. Nimuraara aha koraasi nyekiro? Ku bukire nimuraara aha koraasi? Nimuraara nkahi? Omu maka gaanyu. Hati ku orikugaruka owaawe ei waaruga, hati waagarukayo, nooshanga obworo obu waatsigayo omu kasheeshe bukutegyereize. Nibukwaniriza butukuruka omu rukiiko, kwonka itwe tukiri aha, abaana tibaine shukaari, tihariho amajuta g'etaara nainga esente z'okushashura amashanyarazi, abaana tibaine emyenda y'okweshweka, eby'okushoma tibaine esente z'okushoma. Mbwenu ahabw'ekyo nikyo turikubahaburira tuti nyaburamu murekye kuhuga mukahugira omu bya twena, enguuto, amashanyarazi, manya biiha, disiturikiti, manya site. Ebyo ni birungi, kwonka iwe omwawe ori ota? Nikyo turikubahabura, nikyo naahabwire abantu omu myaka ya nkaaga ahabw'okuba tindi muzigu waanyu okufa okubakozesa kwonka nyowe nkaba gye reero imwe mukaguma omu bworo. Tinkubaasa kukikora ekyo. Hati nyine eby'okureeberaho bingi kwonka tinyine bwire bw'okuza kubibooreka. Hati ogu nigwo muganda gwa kashatu kandi abatuhuriire babaire gye. Mwahurira Bishop ahimbisiibwe obujurizi nawe nitwija kukwata nitwija kukwata emisiri ye. Nani you my staff my staff talk with Bishop Ahimbisibwe and, and, and capture his, his uh, shambas so that I use them to teach other people like I'm using these other nyowe ninyoreka firimu ezangye tiz'okuzina firimu ezangye n'ez'okubinga obworo Imwe nimuba muri omu z'okuzina okuzina mpaka chini mpaka chini manya. Mpaka chini nza kwendayo ki kari kanyemereire. Mbwenu hati eryo eryo n'itafari rya kashatu. Itafari hati omuri eki ijo nkemerera kitondo. Ku naayemererayo abantu baija bampika aho, imwe aba disiturikiti niinyenda ngu mukimanye gye, yaagira ati itwe eminyeeto Ati itwe eminyeeto nibaziteera enkokora twaza kushaba esente Ati nibakugira ngu oine eitaka, ati kandi eitaka nyowe tindiine ahabw'okuba eitaka n'erya tata, reero okiba otaine eitaka ngu bakwime esente. Ati mbwenu ebyo ebyo n'enshobe. Mbwenu nimba Magyezi namureeba aha, Magyezi Magyezi ari aha. Rafael Magyezi ari aha, ija oyemerere bakureebe. Hurira Magyezi aba abatabaarize omushango, omushango ogwo n'abantu bari Kitondo. Kitondo haihi na Rwamabondo abangye abangye my staff have their contact have their contact my staff oije ozeyo ogambe nabo. Excellency ninza kubatayayira Kitondo. Hati na na ebiragiro bya bya PDM tibirikugira ngu obe oine itaka obe oine omusingo nga. Ebiragiro bya PDM nibigira ngu obe oine purojekiti nungi, obe oine purojekiti nungi. Ka mborekye omwana owa Nyamirama, there is a boy from Nyamirama who, who started a restaurant. Let's see that boy. Nyamirama in Kanungu, Kanungu, when I visited Kanungu. Amaziina nibanyeta Ayesigwa Kenneth, ndi omuri seero ya Kazindiro, Eastern Ward, Nyamirama, Kanungu disiturikiti. Mbwenu ku nabaire ndi aho omucunguzi waitu purezidenti yaatamu yaatusingira ngu ni parish model, baakitwegyesa aba disiturikiti twakikwata kuba turi aho Iwe tukaba tutagamba ngu nitubaasa kukitunga ahakuba enyima itwe nk'abantu b'enyima tukaba tutatunga ezo sente. Hakaija NAADS tutazitunga, haija za tutazitunga. Kwonka parish model ekaija kutucungura kuba turi aho turavookya aha masimu gaitu, ah twirukira kimwe esente nzikwata bampa miriyoni. Kwonka nka ndipozitingireho emitwaro ebiri aha akawunti yangye then ba ku naaza kuzihayo bampa miriyoni yoona. Naija ninyiruka naahika aha Naatebeekanisa nti mbwenu hatiiya ezi sente naaza kukora ki? Obu mbaire naatandika akahoteeri, reka nkore hoteeri nungi ahakuba ebi mbaire ninkora abantu babaire nibatiinamu. Mbwenu ka nzejunise nze omu nju enungi, mpangise enju enungi then ngumizemu ndikukora okugira ngu kimpe obusingye. Naagumizamu puraani naagikora. Naateekateeka, kwonka ahabw'amashemererwa maingi munonga naagira ati, Nka purezidenti okumpa miriyoni nantagiine, nkaakora ki? Naateekateeka nti, Ka ndonde eiziina. Eriri kumanywa nka eriri haihi n'esente ezi batuhaire nagyeta Parish Model Restaurant. Abantu hati hareebeka. Hati mwamuhurira ogwo akaba ataine itaka, esente ku yaazitungire akaba naakorera omu bi barikweta ngu n'ebikooko, ebikooko nyowe nkaba ntakabihuriraga. Ngu n'ebikooko. Nyowe nkaba ntakabihuriraga. Nibategyerera ebiti, ebiti biti baba nibo baakoreramu. Mbwenu omwe yaabaire naatundira, ku yaatungire esente yaapangisa aharungi, ku yaapangisa aharungi abakumugura abakurya ebyokurya bye baayeyongyera, hati hoteeri yaagyeta PDM restaurant. So hati eby'okubagira ngu obu n'eitaka tibirikwetengyesa nimureeba restaurant ya nanka omwana Parish Development Model Restaurant naapangisa taine itaka erye ekizimbe tekye kwonka akapangisa. Kampurire kyo n'omwishiki wa, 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 wa Lira the, the one I saw in Lira when I was going around. An nya pi Oviti, abuto i wang tic man me Alingiri. Alingiri Cell tye i Banya Ward, tye Amac Town Council, tye i Lira District. Her name is Apio Vicky, a resident of Alingiri Cell, Banya Ward, Amac Town Council in Lira District. Agamo cente me PDM i aryo pyeraryo She got the money for PDM in 2023. Laka bongwen ni tutumia 70 en okene te dongo i bank. Ate bino puro karacel kede nywagi. She, she planted maize. Awilo nywagi caket 15. She bought maize 15 sackets. Wel me tutumia 32. 30,000 each, each sacket. A te kelo te puro poto mere gin adek-gu ducu, puro acres adek. She, she, she used it, actually she planted it in, in 3 acres of land. Puro tutumia 50 50 ma nongo laka acel i Hati nucu. ogu, hati ogu Preparing. omwishiki, ogu omwishiki Apio akaba ataine itaka erye. Ku yaatungire esente za PDM, yaapangisa itaka hiika ishatu, yaahingamu ebicoori. Ku yaahingire ebicoori ku yaabitunda, yaagura zirya entaama ezi mwaba nimureeba. So okubagira ngu oba oine eitaka eryawe nainga oba oine enju, ebyo n'ebiragiro ebyawe ebi barikweteeraho. Eki turikwenda obe oine puraani ehikire, ogire oti tiinyine eitaka Kwonka ninza kupangisa ninga ninza kukora eki ninza kukora eki. Ekikuru n'eki orikwenda kukora ti bi oine ahabw'okuba nitumanya ngu esente ezi n'ez'abataine bintu. Nikyo tuzibahereire n'ez'abooro tiz'abagaiga. So n'ahabw'ekyo ekintu ekyo mukiteguure kitagaruka kuhurirwa. Hati ebi byona. Biri aha itafaari rimwe okubinga obworo omu maka g'abanya-Uganda boona. Abagaiga bo baine za bank za tukabateera esente omu bank UDB baza okwo nibatunga esente omu UDB kwonka ezi esente n'ezabooro. Mbwenu eri n'itafaari rya kashatu. Itafaari rya kana Nigira ngu beitu emirimo ahabw'okuba nakyo nikiteganisa abantu, oshanga abantu nibateekateeka ngu emirimo eri omu gavumenti kandi kigwire ekyo ahabw'okuba gavumenti eine emirimo mikye, emirimo yoona eya gavumenti n'emirimo Emitwaro ana na munaana, emitwaro ana na munaana, 480,000 jobs. Ku orikubara abaporiisi, waabara abaserukare, Waaba arabashomesa, waaba arabasho boona hamwe n'emitwaro ana na munaana. Hati abantu ba Uganda turi turi haihi miriyoni 50. Hati abantu abo boona nibaija kukora bata omu gavumenti? Hati ka mborekye emirimo ei eri. Ka tureebe Basangwa obu twaba twareebire. Omulamwa gwa Purezidenti okuva ku kiseera ekyo twakaba tikatukigiireku. Purezidenti abaire musanhufu inho ku bintu bye nkoze era nga buli kaseera ankyekingaku. Wendogerera kati tulina abakozi 300 betukozesa. Freeze there. Aha. Hati Basangwa mwaba mwamuhuriire. Akaba ari omworo narwanira akarimo ka LC5 ku yaahurira okuhabura kwangye yaaza omu nkoko. Hati n'omugaiga. Basangwa buzaire emirimo 300 y'abanya-Uganda. Emirimo neeruga hi? Neeruga omu bugaiga. Emirimo mingi. Okuhurira ngu emirimo eri omu gavumenti noomanya ngu ogwo tarikumanya eki arikugamba. Yes, oturimo twa gavumenti turiho kwonka ni tukye. Ow'omuruka omwe, ow'egomborora omwe, emirimo tiyahwayo. Omu disiturikiti harimu oturimo aho, nimpurira ngu n'okutuguza nibatuguza, nibaguza emirimo munonga. Ngu oine kushashura okuheereza ebituga. Timubakwata ka nyine amairi g'okubakwata abo. Timumpa obujurizi nkabakwata nkabatwara Luzira. Nimwe murikubakyendesa ahabw'enki mutakubarega? Kandi abeebembezi banyu ahabw'enki Musinguzi ahabw'enki mutaramugambiire ngu nibatushaba ebituga? Memba wa paramenti kariya. Ahabw'enki nibakora ebyo nimuhunama? So hati mbwenu mwareeba Basangwa akaruga omu bworo yaaba omugaiga, hati obugaiga bwe bwazaara emirimo. Hati egi ni Kamasha Agriculture Kambarukye Manufacturing Factories. Hati egyo tawuni ei murikureeba, ekibuga ekyo. N'ekibuga kisya haihi na Mbale. N'eky'amakorero gonka. Abanya-Uganda bakamanyiira ebibuga eby'otuduuka. Akaduuka aha, akaduuka aha, akaduuka aha. Tukaba twine obuduuka mukaaga bw'Abahindi. Amaduuka n'ag'Abahindi, eya Budara, eya Mamdali n'abandi babiri. N'ey'Abaharabu babiri abandi beeta Abasiiri. Bombekire amaduuka mukaaga. Nigo gaabaire gari aho omu Ntungamo. Oku oza omu duuka oshangamu harimu omukozi omwe, hakaba harimu abakozi babiri. John omwa Budara akakoramu John ow'ekyaraani, John Ndyabagye. John Ndyabagye abaana be tibari omu? Akagura omu itaka John Ndyabagye akashamba ekiharani kya Budara na Rwabukuutura emirimo egyo ebiri. Mbwenu hati gari amakorero agu mwareeba, etawuni egyo erimu amakorero hati 75, etawuni egyo. Ka tutaahe omu fakitori emwe tureebe abakozi abarimu. Aha, freeze, freeze. Reeba abakozi abarikukora omu fakitori emwe, reeba emirimo ei eri. Egyo egyo etawuni ey'amakorero eya Mbale hati erimu fakitori 75 nizikozesa abantu 10,200 omu tawuni egyo. Ka tuze Namanve tureebe Namanve. Namanve hariyo amakorero 273 nibakozesa abantu 4,400. N'ahandi hoona aho ni nka yaho n'amanve. Yoreka ezindi. Iruka ezindi. Egi n'eya Mukono. Egi ni Mukono. Omu bicweka bitari bimwe bya Uganda, hati nibikozesa abantu miriyoni emwe n'emitwaro 30 kandi nibwo gatandikire kwija. Aga gavumenti, emirimo ya gavumenti n'emitwaro 48. Hati amakorero nigakiza gavumenti emirundi eshatu kandi nibwo gatandikire kwija. Nahabweki ekintu ekyo nakyo niinyenda ngu mukyetegyereze. Emirimo neeruga omu bugaiga, obugaiga bw'abantu, bwa famire, bwa companies. Omu kuhinga n'okuriisa okw'okukora sente, omu kukora eby'emikono, omu makorero, omu mahoteeri, omu transport nimureeba aba boda boda, boda boda nimureeba abantu abarikukozesibwa boda boda, ezo ni transport company. Nambwenu hariho abaana abu naashomesa eby'emikono ababaire bari omu mashomero, abashomeire Rushozi, haine abari aha abangye? Mwije aha ku muraba muri aha, muheereze obujurizi bwanyu ahonaaho. Eshaaha zaaza kugyenda. Murahukye. Ogwo orikubeemereza afa ki? Murahukye, murahukye. Omwojo n'omwishiki baheereze obujurizi. Orikugyegamba bingi ekyakuhire omu ishomero n'enki, okashoma ki kandi ku warugire wakora ki? Webare munonga Mister President, amaziina ndi Amanya Abdurazak. Nkahereza omu siniya ya kana ahabw'okuba sente z'okweyongyerayo nkaba ntaziine. Naija nafunaho omugisha gw'okuza omu Presidential Hub kwega skill kandi nyowe nkacuzinga skill ey'okubaija. Ekyansingireyo kunshemeza nka ndiyo okushoma kandi buri kimwe kiri ekya busha, buri kimwe ori iwe orikukituheereza kuruga aha buraaro buri kimwe kikaba kiri ekya busha. Ninkusiima munonga ahabw'ekyo. Nkarugayo skill nagitunga kandi nagaruka omu kyanga kyaitu Ntungamo natandika kubaija. Ahabw'okugira nkaba ntaine ntandikwa erikumara, natandika kwombekyera abantu ebiju by'amatungo ebiri aha mutindo. Ndikusuubira kukura nkakora kapito erikubaasa kunteekyeraho workshop ey'omutindo. Era hati obwire obu ninkugambira Excellency ndiyo ninsevinga kuteekaho kapito ey'ahabwangye. Enyima yangye omu kukora eby'ebiju by'ente, nyineyo abakozi babiri abu baakirayanti barikutuheereza purojekiti, bakatuheereza matiriyo tukagikora, abo abakozi abarikuba bandi enyima nkabaheereza omutwaro buri izooba. Nibakweta oha? Amanya Abdurazak mwijukuru wa Bigyega. Now Amanya. Yes. Eh, hati Amanya akaba ari omworo ataine mwoga gwona. Buzima. Hati ku naamuhaire omwoga, yaatandika kukora. Hati aineho obugaiga. Kandi nawe yaakozesa abantu babiri hati. Niwe hati naakozesa abantu obu ari aho. Obugaiga bwa Amanya hati buzaire emirimo ebiri. Kare za ahansi shutama. Niinyija kuteezera emwe ebishushani bwanyima. Niinye Kabanise Caroline kuruga omuri Kajara Ntungamo disiturikiti. Nkaheza siniya fo ku naabaire ndi omu vaaka naahurira ekirango naaza aha ishomero eri purezidenti yaatuteireho. Nitukusiima ahabw'ekyo nkazayo naashoma. Ku naabaire ndiyo, oburaaro bukaba buri obwa busha, emere eri eya busha, ku waabaire orwaraho bakaba baturagurira ogaruka otereera. Nitukusiima munonga buri kimwe kyona tihaine eki twashashwire mpaka tuherize. Ku naarugireyo naagaruka omuka, abazaire bangye bakaba baine Okashoma okashoma ki? Nkashoma shoe making. Very Ku good. naarugireyo abazaire bangye bakaba baineho kapito y'emitwaro 20. Naagikwata naaza Ishaka naaguraho batiriyozi na bwatuuruzi bw'okukoresa engaro. Naatandika naakora kwonka ahabw'okugira ngu mbe ntaine mashini zirikumara, mbe nintwara ondiijo oine mashini anfinishingira. Naanye ntwara omu maketi nkibona owa horiseeru nawe muguza nfunamu akasente. Buri nkaito ez'abaana mbe ninziguza emitwaro ebiri, enkuru emitwaro eshatu, hati okishanga nyine enkaito nka 20 naanye nyihamu entaasya. Ninkusiima ahabw'obuheereza kandi nyine amatsiko ezi esente ezi otuheereize nituza kuziihamu, baakuzituheereza mbaase kuguraho mashinizi Ntunguure bizinesi yangye, nyeyongyere omu maisho, nteekeho abakozi, naanye mbaase kutunguuka, n'ekyanga kyaitu, ekyaro n'abanyabuzaare babaase kwiganyirwamu. Noruga omu kyaro ki? Ninduga omu kyaro kya Kitondo. Kya? Kitondo. Kiha? Kitondo, Ihunga Kajara. Kitondo? Kitondo Rwamabondo? Rwamabondo. Okay. So mbwenu hati hati mwiroko mwiroko twine kuteeza ekishushani. So mbwenu hati eryo ndi itafaari rya rya kana NRM eryeteera ahari Uganda okubooreka kandi ekabayamba okumanya ngu emirimo neeruga omu bugaiga. Hati abakuhurikiza okuhabura kwaitu nibagyenda omu maisho nooreeba n'obu baakuba abaana abo babiri bari kubi munonga nambwenu ka mborekye abaana ebi bakukora, abo abaana mbireebe aha rutimbi hariya ebi bakukora. Abaana abaabaire bataine matsiko kandi bwanyima y'emyezi mukaaga yonka y'okubashomesa oshanga baakora ebintu ebimwe ebi nitugura aheeru. So hati mbwenu nikyo nkwizire aha, hariho ebindi bishatu niinyija kubigamba omu press conference endiijo amatafaari agandi ashatu. Omu press conference naaba nimpeza ebyankore niinyija Gamba amatafaari agandi ashatu atu twine obwire bw'okugagambaho. N'ahabw'ekyo hati omu karuru aku turimu, omuntu yaakubuuza ati ahabw'enki nooshemba nrm, omugire oti nrm eine amatafaari agu yaateera aha nju ya Uganda. Itafaari ery'okubanza n'obusingye, erya kabiri entunguuka, erya kashatu obugaiga, erya kana emirimo. Abanyankore bagira efumu ngu eikumi ry'omu kibuga rikira eigana riragurwa. Ku orikuba oine ente zaawe ikumi omu kibuga, omufumu yaija yakugira ati ninkuragurira noija kutunga eigana, ogira oti naaburekire ka mbanze nyweze ezi ikumi ezi nyine omu kibuga ahabw'okuba ezi nziine naazireebire. N'Abaganda baine efumu yaabo erikugira ngu orabye okwo mwana, omwana ou wazaire niwe omwana. Ori otakazairwe tokumumanya. Mbwenu nrm ye mwana gu orabyekwo ahabw'okuba nrm nrm eine ebi yakozire. Nrm oye! Omugurusi w'ekikofiira oye! Ntungamo oye! Uganda oye! East Africa oye! Nimurekye tuheereza ab'ebendera ab'ebendera eshaaha zaaza kugyenda. NRM oye! Thank you, thank you so much. May we invite the flag bearers to receive their flags. Thereafter, we shall have our comrades from NUP and FDC coming to take a photo with the president, and we shall have our brothers and sisters from the skilling centers and the youth. The first to receive the flag is Comrade Moses Kaima, NRM flag bearer for Rama East. NRM oye! Leka tumuteere engaro basebo na banyabo, ogu n'owa NRM bamukwasa flag. Get the other flag, the other mic. The next is Honorable Beatrice Rakamiri. Rachimari. Rama Main. The next, may we have Honorable Naomi Kabashari. Engaro za Honorable Naomi Kabashari na basebo na banyabo. NRM oye! Next is Honorable Benjeru Twakairwa Hunter for Kajara County. Engaro z'amaani basebo na banyabo, NRM oye! NRM oye! May we have Honorable Musinguzi Yona for Ntungamo Municipality. Baba mumuhuge, muhuge, muhuge! Next is Honorable Viola Namanya, Woman MP. Thank you. And we shall have Mr. Sam Musinguzi for LC5 chairman. And then Jacob Kafureka for mayor and our youth MP for Western Region. NRM oye! Thank you for electing these flag bearers. From now on, the campaign is about flag bearers. Let us concentrate and campaign for the flag bearers and vote for the flag bearers. As they are taking the photo, may we have the youth from the skilling center moving forward.